di hari nauli di hari renggan di bulan atakason. Di hamua manami hari tonang dohot inang boru opusunggu. Naksoni di hasuhuton parboru hala amang situasi alora do tala inang. Mau lihat tempat apa satu tuat tadi nomor lasiroha mu di bahasa tikion. Hami pesa tonga-tongani estem bersih do nomor lasiroha. Na parjolo terlebih tu hala inang boru hari tonang nunga tabbe inang mulai sadarion bilang-bilang ni pinoparmu marhite haroro ni parmemmu. Alai si sosonon nami tu inang. Molo halak batak madua kada julu di hitaan nunga tabbarongan nomor badainna. Alanggo hai madokon raju mainang nunga tabba mulai sadarion dongammu marsi tukaran pikiran. Ino pangiduan nami terlebih tu homo kahorong ina. Jadi pasu-pasu tuhat tadi parbisuki mahamuna. Lau mengajar-ajari. Iana komunon dohot parang main monon. Asang giat gabe jolma si ulo yazar na tua-tuana. Marhiti poda siak kamu akan na tua-tuana. Pos loroh nami dia mau manami silaban dot la inang. Walodung di jakoko parang main mon. Di bagasan las niroha. Di jakokoi mana di tongo-tongo di bagasmu. Donganmu marsi tukara pikiran. Saya di pasu-pasu tuhat tama. Tudenggan na parsauran di tongo-tongo di keluargamu. Alani saya gajang mau muruminang. Toto amang tujuan nyario di tabai tuhata. Di lehon nang kagogo. Di lehon nang akatiuri pacarian. Asa boi-boi parmudu-mudommu nang akabino parmon. Sauti cedo hono nami son na tua-tua tuhamuna. Adoh halu pamen na togu-togu ni lobu. Adoh hati ti matogu-togu ni horobo. Nang mamusar matua tujuan nyaron. Pairing paupu. Satu namar nini. Satu namar nono. Tuhamuna dua. Na baru marno astaripe. Si sonon nami tuhamuna. Na parjolo ingot tamung. Siap dasar nahamu. Perbedaan dona terjadi. Siapa nopan di jolma pe perbedaan dona terjadi. Totunang di tengah-tengah di keluarga godang do perbedaan. Perbedaan pendapat, perbedaan cara berpikir, perbedaan cara menyambut na tua-tua. Alani sesonon nami tuh muna dua bohama hamu menyikapi perbedaan non. Asaga besada alanunga di pasada di batahamuna marhite pasu-pasu pardonga saripeon. Totu sahali selene kau pada udau. Marhite sadarion nunga di padomu pihamu. Alani ko sisada pikira dohamuna, sisada tujuan, sisada urdot di tengah-tengah keluarga. Asa marhite jol masih tiruok kamu tu akan oposo. Jala jol mana olo pasangap pon na tuatuana. Halak na seolo pasangap pon na tuatuana tang dapotan pasu-pasu. Ala ingot ma, halak na pasangap pon na tuatuana ilo na dapotan pasu-pasu. Jala pangiduan nami tuambatan nomor tu debata tu akatikin na nengro. Ari nang binuhul ni tuhata. Saya tibu mahamu diliti adormuna. Berpangidua kami tuambatan debata bawa mana yang gabe pangguaran muna. Alain usati doron nami. Idokkan na tua taki mahualang galinggang majara garege. Saya itu marihamu anak si partai jalau lu balang dohot boru parmasu pareme. Saat main nasolu saat tu batean nunga saulah muna sadarion saat mahamuna tu parahorasan jalau tu gabean. Apa dia nami? Gabe. Ison naik pasato tu pak nami mahan. Tua manami hasuhuton di bahasa tikion. Jalau nami dosini rohata doa mangonate.